Precious. Sisiphiwe. Nenzani? Nenza ntoni? Hayi andikwazi. Ngezo njongo zenu. Nenzani? Kaloku cacisa kaloku silinde cacisa. Wefethu uvile phaa kuthiwa kukho laa wethu kuthiwa nomntwana. Hayi sibafuna akho loo nto bandiqhatha abathiyagada kona umfondini. Ya ndiyagadwa fethu. Nam mfethu mani ndiyaxhasa kulo mbono mani masihambe siyocela apha kusisi mani. Hamba siyahamba. Hayi nam mfethu kwakho ndingayi mapha. Nkontoni phaa kulaa mfula madoda? Sandandithemba. Umlambo fona. Unisagquba laa mlambo. Kudala sagqubayo pha. Bayaqhatha abantu. Wena wakho wambona umamlambo pha? Okay, phikisani nizobuya naphela. Ukwambona? Ah, sobe siphele efule xa. Ngakhanocela kupha kusisi manje. Yani kakhulu majita mani. Sanilinda. Awuyicingi le nto uba usinomusa? Ufuna imali lowa. Akho kwanto azoyenza. Uyasoyikisa. Mna ndiyoyika uya ejele. Kodwa zowuzawuya ngoba ngumntu obulele zandibulale mna. Hayi bo kanjani ngoba ndandithunyelwe. Wandithumile uba mandibulale Ndandithumile andithi wazi wavumelana. Ndavumelani? Ewe. Ingxaki ayisitya imali katata. And nawe akho kwanto ibonakalayo. Silala sitye isuphu. Izisu zimntakabawo ziqinile ngenxa yesuphu. UNosipho eChristian wayekwazi Jonga ke uyithenga inyama. ntombazana. Ndiza kushiya apha kowenu. Unalo msindo nawo. Ungakulinge undiqale mna. Siziphiwe ndijikelana nguwe. Hayi. Siziphiwe. Awundiyeke. Oyini siziphiwe mntakamama? Uthi ndinoshiyana abantu xa ndijikelana nguwe. Ndibroke unjani ndigcine imfihlo yabantu kungcono uba uyayazi uthetha noSinomusa. Ndicela nifike. Ekhaya. Uba anizanga niyayazi mos. Deal. Asifuna ntoni ngo? Ntoni? Cela ugqoba. Anizukwazi. Niyayazi mos kulaa mlambo uba kukho umamlambo phayana. Abantwana baye phaa ababuyi. Akekho Aka nihambe nabani? Ningakulinge niye kulo mlambo apha. Nditheni ningayogqubha niyandiva? Nditheni? Ndithini? Hambani, sukani phambi kwam. Hambani, hambani. Thatha. Hayi man, ungubani? Ungubani? Utheni ukhala? Ngubani igama lakho? Ngubani igama lakho? Mntwana. Chief Thula kodwa thina. Uhamba nabantu neempahla zakho. Masihambe thina. Noba ulambe nolambe sihambe. Bothatha iimpahla zakho baleka. Suka apha. Hlala esitratweni. Abazali bakho baphi? Mama wasweleka. Tatakho. Wangikhangela nodade. Yho. I wonder ngubani lo tata onokwenza loo nto. Esifikile naku ndihlala apha ke. Apha ekhaya chopha phantsi ke. Tata, into osiphathele yona apha. Hayi, ngumntana lo ndimchole apha esitratweni. Tata, lo mntana lo ndiqhela umbona phaa esitratweni. Hayibo. Hayi, myeke sana lwam. Myeke. Wena? Into? Theni wambuza? Hayi, ngumntana waphi lo? Ndimchole apha. Into ithatha phi le? Ndimchole apha esitratweni. Ke uzamzisa, uzamthina? Hayi, kamile. Yintoni umzisele yena? Okosuku namhlanje. Alokhaya le ntandane wena eli. Khupha le nto. Okosuku namhlanje. Yeyi, ndithe alokhaya le ntandane le. Phuma wena, usuku olutheni? Ndiyacela usuku namhlanje. Hayi ngumhlola ke. Ulambile, Hayi ngumhlola. ulambile. Ke xa ilambileyo ithi loo nto lehle sithenge ukutya, sithengele abantu bahlele esitratweni. A-a, siqala. Sikhumbule, khupha le nto. Ye tata, uzalala esibhedlele. Abantu ngoku. Iminathi. Nyhani kambusi uzolala Iminathi, thula. Awungendawo wena. Awungendawo. Uzothini ungangeni? Uzothini ungangeni? Uzolala nabani ke? Ndixoxa nawe apho ungena phi? Ungena phi? Uzolala esibayeni zabani? Jonga. Hlala. Hlala. Phuma. Phuma ekhaya. Hayibo. Iminathi. Iminathi. Yekho yeka abantwana wena. Iminathi, Yeka Iminathi. mayigoduke le nto. Iminathi, Mayigoduke. Yeyi. Iminathi, Makagoduke lo mntana. Goduka wena. ngena endlini, Hamba. ngena endlini. Hamba. Hamba. Hayi. Hayi suka, hayi suhlala apho bantwana le nto. Thula tanam. Thula. Ngubani umamakho? Nosipho. Nosipho. Tatakho? Usikhumbule. Sikhumbule. Umamakho nguNosipho? Serious? Ntombi. Uyazi ukuba nam ndinguSikhumbule? Ndingayazi. Ndingutatakho. Kwaye umamakho ndiyamazi. Oomakazi bakho bakugxothela ntoni? Bangigxotha kusoswele kumama. Bekunini? EnguMeyi. Hayi, masiyeke enenye thusula, thula inyembezi. Enye nenye sobuya siyixoxe. Thula. Yazi mani ndibambe ubuhle bakho mani ngoba mandingayiyeki le ntombazana. Yho, bra. Hayi ke andiyazi uba nomnisha ndithini kuba nam ndingxamile endlini. Kwaye ngabe nditsala andithatha nefowuni ke ngoku. Mama isandileqa. Hayi, like ndiyakuthanda mna. Ndiyakuthanda singazi khona. Ndifuna ube nditsala. Into yenza kuwe ngumntu ophuma kule shop le. Yonke le nto ithethayo ithetha kuwe ngumntu ophuma kule shop, ngumntu odibana ithetha loo nto. Hayi, ndiyaqala ngawe. Hayi, ndiyaqala. Uphi umntu wakho? Awunaye umntu. Why uxoka? Like umntu endihlala naye akekho. So that's why ndithetha naye. Akekho uthini? Ayivakali le nto ithethayo. Mamela ke. And jonga if uzoxakwa kuthi ithini nyani ngoku, do you think sizokwazi ujolana nawe? Ah, singazi. Iba kude girl. Ifana. Ngikwazi nozibamba. Hayibo. Kwenzeka lo? Ndineendaba. Good. Balisa mngani. Ndifuna indoda. Ne. Ndibe nenye ndithethe. Thetha mngani. Thetha, thetha nathi tshomi. Gqiba udibana naye phaya and ke andikwazi nozibamba ndivumile. Usandudibana naye. Yima ngubani ndoda? Sendifuna uva igama Igama lomntu yinkomo. Balise tshomi thetha. Hayi sana. Mamelani, mamelani. Amazi uSikhumbule. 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 Emjita elidakhi. Hayi ningali Nasi. Yebo. Yazi basiphathele ntoni ke sa? Antshona. Sinobusa. Uvume uSikhumbule. Nyhani endleleni ngoku sibuyayo. Masihambe siyoxelela uNosihle. Ha-a. Masiqale siyoxelela uSteve. No, gazini. Nasemuva yazi uba ndine- Masihambe niyamazi Masihambe siye kuSteve. Niyamazi. Gazini niyamazi nje uSteve udangerous. Masiyana mntase. Just for me. Why niyakubona sisi wenu nani nana? Yhu ha-a ziyadikisa thethe classes guys. Yhu ha-a ndidikiwe. Hleli ungafuni ufunda ke wena. Yho, khanimeni guys. Seniyivile le yoba uSinomusa uyamjolela uSteve. Awunasifuba ke wena ke soyibalisa ngokulaa Khawume friend. Umjolela ngabani? Umjolela ngoSikhumbule lo kaNosihle. Lo? Lo? Shoma Yho, izamkwatisa koNosihle loo nto. Ye mngani, ndinewari sana. Izamkwatisa. Ha-a na gazini asingendawo. Masiyiyekeni. Yimaqala ebema uSinomusa uyamazi uba uSteve ngumntu onjani. Andiqondi. Ingxaki angayicingi kwale nto beyenza. Yho, into ebeyicinga phi le? Masike sigodukeni Masigodukeni. sekudala siphumile iklasi. Masigodukeni. Mntase, masihambe somxelela nanku ubhuti Steve. Xelela. Wena ungulo uxelela iitshomi zethu kodwa Nawe nje ubufuna uhloma ile. Kodwa Dala ndikhumula, ndikhumula ingcingo yakho. Kuvalelwane. Sihambe. Anofuna ukuthini so ufuna ukuthini sineke shop wena. Yeah. Katana beat.com. Tonolonzi mama ufuna. Dalangza manifumene. Usinomusa uyakujolela. Hayi, ungandixelele buzo mama. Asihambe. Uyakujolela, Hambe yamkela. Oh uyaphapha yamkela kho wami. Ayikho le nto ithethayo. Uzomamela yena. Ungamamela ibhuti uyakujolela. Ukujolela ngosikhumbuli lo kaNosihle. Ayikho loo nto. Okay. Thank you. Dilana nzodilana lo mnye. Mamela. Ayikho ngale nto ithethayo. Ayikho. Iyafana nami loo nto. Ungagqitywa khona ngosikhumbule ngo. Care to explain. Bendithe uyoya la call mosi. Ewe yoy. Ngicela mas. Za. Ngicela no. Bengicela ixolo, ngicela. Ngitheni ngo? Ngicela ungamamela ayikho le nto. Ngicela ixolo. Kutheni ngibamba nanditheni ngo? Za. Andeni. Baby ngicela ixolo. Ayikho le nto. Sigam, gam. Tse gam wabuye tse gam. Ngicela masimba. Uyayazi nyani. Uthi ujole noSikhumbule. Usikhumbule nalapha ebantwini. Ngathi babekubethe kakhulu uSteve. Akabe sakubetha nako. Ufuna ndigadle wena. Ufuna ndigadle nawe. Umyeke uyamjelana, umyeke. Hayi. Nika ifoni ntombi, akulwa nawe kuyathishwa. Ufuna sithini lo? Yeke. Ayikho le nto imenza ayikho. Ma! Ngoba le nto yenzayo apha. Yenziwa kanje le nto. Funeka lingene ifotsho lingene. Ugqiba uthi andiyazi leyo undenzelayo yintoni le? Wakwayibona phi le nto inje kusenziwa kanje xa kupetwayo? He, hayi bo. He? Futhi andiyazi noba ndisenzisobe ndikwenzela ngokwakho. Ndiyakubonisa apha. Yenza. Ye. Umntu uyanyathela. Ngenisa ifotsholo apha. Ngenisa. Nyathela ke. Hayi bo, hayi ngumhlola kaloku lo. Mayihle ifotsholo, mayihle. Mayihle. Bangathi uthi yenza. Hayi bo, ubulongwe. Ubulongwe kanti. Endlini ehlala inkukhu. Endibusemanzi. Jesus. Yazi ba intoni yenziwa apha? Ubulongwe bekuleni. Ntombi! Abuya wena mani, buya! Ntombi! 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 Kwenzeka ntoni wasekadini? Tyhini, aqombi nobana mawuzize egadini wakho ngotyhini za. Mntanotheni uhlala egadini yedwa. Tyhini, mntanam bra. Uyakhumbula le ndikuxelela ngezinto. Apho mandingena apha endlini mani yabo. Eza kwakho zilungisa ngokwakho mani sophe sidibane xa sifike esibhani mani. Akho ngxaki bafo mani. Akho ngxaki. Ngomso. Uzokwenza ntoni lo mntana? Uyayazi. Oyona nto ufuna yenze funeka ahlale nje de ugqiba athethe ngotya. Yimele ubana lo mntana ayingowam, ngowakho. Nanko omnye umntana. Ngowam. Ayingowakho ngoku umntana. Mqondo uzothatha into zakho uphume ngoku. Thatha into zakho, thatha into zakho. Ndisaphi into zakho? Ndisaphi. Ndisaphi into zakho. Hamba. Phuma. Hayi ndikho ndawo. Phuma. Andindawo. Amugqiba ndiyadlala. Zama mntana masana. Hey, akahambi mntana mntana. Hayi bo. Hamba wedwa. Hayi ngihlola kanti In into zakho. Faka. Hamba. Hayi bo, kuba kanje lo. Hayi, jini. Ngakabawo. Wahlukumeza umntana wam. Jini. Awuhambi lapha. Ya. Ya, uzohlala apha nam. Nanko nomntako wenu. Senzohlala apha. Babili. Hayi suka, ayikho kaloku yenzayo. Suka ndingahambi. Siye saxabana and then ndanomsindo ndamgxotha ke. And nam ndibe-serious. Nam ndimlahlile uSteve. Ndilahlile? Ya, but uyayazi izoba nzima. Yamazi uSteve ngumntu onjani. Hayi, and bra, yho, kuthiwa i-ghost laa bra ke iyabetha. And nam bendingenokwazi ukubethwa nguSteve laa. But ndizokwenza iplani. Bendicela. Ndicela uyodibana naye. Bamlahle in fact because akho nto ndinoba sayincokola noSteve ngoku. Mna, oh, wena udibana noSteve? Yes, akho nto sizoyincokola. Like ndifuna nje ukumxelela uba kanye. Akazukubetha ke ngoku? Khululeka, ndizoba safe. Yho, uyingozi ke bra uSteve. Uyeva ngaye nam. No, sekulixesha ndijola noSteve, so ndiyamazi uba kwenziwa njani. Hayi ke akho nto. Ndizobuye ndikubone later. Bye. Wow. Yho. Steve. No. Hello. No. Ndize kuwe. No. Yakhona sengandihamba. Uba ngabana ndithanda njengoba ndiyandithanda, then that means that kumele lahleleka wena. Akusekho nto endidibanisa nesikhundla. Andifuna. Shiyo. Ngaqala amasimba. Xa ukhumbula mama usukela ngamhlanje. Ngohamba. Longapha. Kodwa Steve andizimela le nto yenzayo. Tseko ngixela uzimela loo nto yena. Tseko. Nje utshiri yam mani. Andakho ndizoyitshintsha loo nto. Sivana. Into zamasimba yenzayo. Phinde ndiyive nantoni na. Ndizawuvumela. Tseko. Into ezisiqhubayo kwenzekani idla mna sithetha ima wenzani ngoku idla mna sikhala ziphi iimpahla zakho uhlala phi khona kuphi kwini thetha kaloku okay kophi ndiyakubona ndiyakubona iimpahla zakho. Khawuthi uhlala phi? Ndingahambi ndithatha kanti ndithatha isithunzela. Uhlala phi? Thetha mntanam, thetha. Uhlala phi? Oh, sulila, wesi. Ndiyabazibona nje ntwana, ungabobanaka mani abantu bahamba basila abantu, siyana. Yazi bandiqunukisa. Siyana. Uhleke khawuphi mani? Unguba igama lakho, sendidile nokubuza igama lakho. Nosihle waphi? Ingasowazilibala nobungwakho. Baseka uhlale ixesha elingakanani? Kuyabanda mani apha. Uhlale ixesha elingakanani apha? Kutheni uhleli apha? Kuphi kwini? Bafo, kosipha amanzi bani. Kosipha amanzi. Lo mntana ndimthola apha. Bafo, ndithe kosipha amanzi. Bona bathini? Bona bathini? Uzondenze loo nto. Hayibo. Ta, ungafundilwe mina. Ungafundilwe. Awunothi omnye umntwana. Ngathi ndisiza umntwana ehlupheka apha. Wena uzomkhotha amanzi. Uyamazi wona lo mntwana. Uyamazi lo mntwana. Indoda. Indoda. Hey. You're now listening to Katano Beat.